Tere! Niisiis, selles videos räägime sellisel teemal, nagu seda on geid ja lesbid. Et kuidas ma nendesse suhtun ja mis ma sellest kõigest siis mõtlen. Ütleme nii, et kui ma näen inimest, kes ütleb, et ta on gei või lesbi näiteks, eks ju, siis mina ise teda niimoodi enda olemuses ei näe või ma nagu tunnen või näen nagu siis sükest võib-olla siis öelda, kuidas öelda, suuremat pilti selle inimese tegelikust olemusest. Et nii-öelda vaimses mõttes, et ennekõike vaimne olend, eks ju, inimene. Ja siis tuleb see nii-öelda tema enda psüühika mängu. Ja need siis nii-öelda programmid ja selfid, mida siis konkreetne inimene kannab, identifitseerides ennast siis kas siis lesbina või geina. Et mina näen seda kui samuti nagu mingit kostüümi, mida inimene kannab siis, eks ju, mingi roll, mille ta nagu endale võtnud. Ja siis kogeb ennast läbi selle nii-öelda selfie, eks ju. Et muidugi vaadates erinevaid inimesi on nagu ka nii-öelda võib öelda lihtsal nii-öelda inimesel nii-öelda siis, kuidas öelda, lihtsalt. No mehel näiteks, eks ju, ja naisel, kes on siis, keda siis tõmbab nagu vastassugu. Et ka nemad võivad nagu olla ju tegelikult nagu tasakaalutud ja nii-öelda enda ego poolt pimestatud, kus siis see olla mees või olla naine on nagu siis väljendatud nagu mingisuguses ekstreemsuses nii-öelda kuidagi. Et samuti võib ka nagu sellel nii-öelda geid ja lesbil siis põhimõtteliselt olla see sama, kus kohas nad on nagu äärmuses, kus nad siis läbi selle ego aspekti püüavad selle nagu välja tuua nagu ja nagu kasutavad mingit moodi jõudu enda psüühikas siis, et selle kõige nagu väljendamiseks. Et see saab olla nagu erinev, inimesed saavad seda erineval kujul nagu väljendada. Ja no põhjused on ka nagu erinevad, miks inimene võtab sellise nagu kostüümi või miks ta nagu kogeb elu just sellisel kujul, kus ta nagu siis tunneb, et teda tõmbavad nagu näiteks meest tõmbavad mehed ja naist naised, eks ju. Et siis no kui vaadata selle inimese võib-olla nagu niisugust energeetilist pilti, siis põhjused võivad olla erinevad. Näiteks kui võtta siis seda, et see inimene on või see nii-öelda elupool on kehastunud pikalt eelmistes eludes ja olnud siis nagu mees hästi pikalt või siis naine näiteks on hästi pikalt, palju elusid näiteks. Ja siis selles elus näiteks olles naine ja eelmistes eludes olles nagu siis pikalt mees, eks ju, siis see nii-öelda self või see identiteet või mille nad kogesid ennast mineviku eludes võib olla nagu hästi tugev, kui see pole nagu, kuidas öelda siis, tasakaalustatud, siis see võib nagu välja lüüa nagu isegi nagu põhimõtteliselt kui naise keha, aga see self või see identiteet minevikust nii-öelda või sellest psüühikast lööb nagu läbi sellest inimesest ja ta võib nagu kogeda seda tõmmet nagu siis justkui siis naine siis naise vastu, eks ju. Aga see on lihtsalt see self, kes on nagu seal alateaduses nii tugev, et ta lihtsalt tunneb seda tõmmet ja tänu sellele. Et kui inimene siis nagu tasakaalustab enda psüühika, siis seda on võimalik nagu põhimõtteliselt, olles täna siin mina kui mehe kehas, eks ju,
siis ma saan nagu minna sellesse nii-öelda enda alateadvusse ja näha seda nii-öelda selfie, seda programmi, mida ma kandsin siis, kui ma olin eelmises elus näiteks naise nii-öelda siis kehas. Ja ma saan sellega tegeleda ja olen nagu kokku puutunud sellega siis põhimõtteliselt enda psüühikas, kus ma siis olen läinud sellest selfist läbi ja põhimõtteliselt nagu samuti lasknud tal nagu minna, et siis vabastades ennast sellest nii-öelda samuti selfist või programmist, mida mul ei ole nagu vaja kanda. Ja samamoodi on ka praegu, kui ma näiteks olen siin mehe kehas, eks ju, täpselt sama teema on ka nagu siis selle selfiga, mis siis tunneb nagu sihukest nagu tõmmet siis naise vastu, aga see ongi nagu see, et kui see tõmme on nagu läbi selle ego aspekti, siis see on nagu tasakaalus, see on põhimõtteliselt nagu siis jõupõhine jällegi, et ja sellest selfist ideaalis oleks nagu mõistlik vabaneda samuti, et see saaks nagu olla võimalikult neutraalne ja läheneda sellele nii-öelda täiesti siuksest rahulikust või neutraalsest seisundist, kus sa teadvustad ennekõike endale, et sa oled vaimne olend, eneseteadlik sina, eks ju, teadvustad ennast ja sellest siis ka palju tasakaalukam ja neutraalne suhtumine erinevatesse sugudesse ja kuidagi niimoodi, et selline lugu siis.